Parabor ken kapya ken Kristo ti makikaadda ko makadatayo amin kakabsat ket kablaawang kay man iti naimbag ken nabendisyonan nga rabii kadatayo amin nga sangapada ket welcome kadagiti agbuybuya ditoy platform tayo diti FB ket sapay kuma ken Apo Dios ikan na tayo iti anos tapno nagbuya ken lipasen tayo daytoy nga aramid tayo tapnon makasursuro tayo ken mamamutay pay ni Apo Jesucristo. Ket i-commit tayo nga rod daytoy nga sakbay nga irugi tayo i-commit tayo daytoy nga aramid tayo babaen iti maysa nga kararag ket idaulwang kay mga rod ti kararag tayo amami nga nasasantuan ken managayat kukam Apo Dios iti biag ket agyamang kami Apo Dios ti biag nga impaay mo babaen kenka adaan kami iti pudpudno nga kaipapanan iti biag ket agyamang kami Apo Dios iti daytoy nga gundaway tapnon agsursuro manen kadagiti sasaom nga malawlawagan Apo Dios dagiti banbanag nga rumbeng mi Apo Dios nga maamuan ket sika Apo Dios iti makisao kada kami iti personal a wagas babaen iti Espiritu Santo ket italek mi daytoy nga gundaway Apo Dios bendisyonan ti connection mi internet connection mi nga agtultuloy Apo Dios nga napintas tapnon manggigan mi ti mensahem iti daytoy nga gundaway nga klaro Lord God. Agyamang kami Apo Dios ket bendisyonan na kami nga sangapada ipaay mo Apo Dios iti parabor itong dalmaysa Lord God. Isugdi mi kenka iti katangatuan na dayaw gloria ken panagyaman daytoy ti kararag mi tinagan ni Apo Jesus. Amen. Sige, welcome uli kakabsat. Ket hangtod nga bayagen i-introduce ko man dagiti iyabak man dagiti kadwak nga panelist no iyabak isuda iyam amuda man ti bagida ket kabulbulon na nga i-shout out damat wenno kablawan damat dagiti contacts da ken dagiti invites da itat nga gundaway. Sis Annie. Good evening kada kayo amin kakabsat ken Kristo kayat ko man nga kablaawan Brad Aldwin ni manong ko ken ni ipag ko ken iti pamilya iti sinait. Thank you for watching. I hope nga talaga nga ag-enjoy kayo nga agbuybuya ken makalearn tayo amin kastamot dagiti padak nga couples ni Regine ken ni RJ ni Jedal ken ni Mildred ken tinakitak pa I hope nga adda ni Francis ken ni J.Ann. So sapay ko we will enjoy listening to the word of God. Ket let us sit back and relax and let us listen to the Holy Spirit. Gyamanak sis ket iyabakmet ni Sis Marge. Good evening kakabsat. Praise the Lord kadeti agundaway. Tuy kami manan nga pipinabilig kada kayo. Ket kablawak man dagiti sinandak itiling sapay ta makabuybuya kayo. Damanong ko ken ti family na ijay Manila. Ken oray dagiti antik ken kapamilya. So praise the Lord kadagiti biagyo ken kasapay dagiti contacts me. Dito dumaldag kan di babalasa nga idita MMSU. So let's enjoy lang kakabsat. Okay, thank you sis. Ket dito may katlong panelist ni Sir Nathan. Hello, good evening kakabsat. When kablawa mamet that kita contacts ko so the Francis and the J.Ann kita ministro dito MSU. Good evening kalakayamin kakabsat ken I hope aming agbibuya ket talagang ma-enjoy damet ken makasursuro da kadatoy
ano tayo topic tayo tatang rabi ken mapauneg pa di ano da pamati damit ken ni Apo Hesus Kristo. Brother Alvin. Okay, praise the Lord. Iti biyag iti tunggal maysa kakabsat ket kahit kumamot nga alam dito agong daway nga kablawan met dagiti batchmate ni Elistart, ni Russell, ni Elsie. Kan kasama dagiti contacts ni Joel, ni Rachel. Kan dagiti contacts mi pa dito dumalneg. Anusan tayo tagbuya tapnon makasursuro tayo kakabsat. Kata iti panangrugi dahil nga topiko tayo. Kata tiki title dahil nga topic tayo. Ket kunana dito, you are alive in Christ. Si bibiyag ka ken Kristo. Dahil topic tayo di Miyerkules, Lifeline, Ilocos. Kata itatanga gundaway, i-review tayo tapnon mas lalo pa nga maawatan tayo dahil nga topic. Kat dahil nga teksto nga mang support kada iti topic ket masaraka ni jay 1 Pedro 3:18. Kunana na minsan anatay ni Kristo ang may paay iti amin tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Natay tinalinteg a tao tapnon kadagiti gapo kadagiti nakillo tapno yasideg na kayo iti Dios napapatay iti bagi ngem napagungar iti espiritu. So nakapinpindas iti nga topiko tayo kakabsat. Si bibiyag tayon ken Kristo nga imawat ken kuana akas Dios ken mangisalakan ket rumbeng ng arod nga agaas tayo nga dengeg ket at dagiti challenges nga pagsasaritaan tayo nga itatanga gundaway. Ito mo na nga challenge kakabsat ket saan kan nga agbiag iti basol natay ni Apo Hesukristo para kadagiti amin na basbasol tayo ket nawayawayaan kan manipod iti basol. Kasano ka nga agbiag iti daytoy a kinapudno. Ket ayabantay mga rod umuna nga mang ni lawlawag di revelasyon ni Apo Dios iti biag na ni Sis Annie. Thank you, Brad Aldwin. Talagang ladies first, aya. Gentlemen, dagiti kakadwami ken ni Sis March. Ladies first. So, when nakapinpindas dati nga question tayo, dati challenge number 1, saan kan nga pagbiag iti basol ko na. So, kas may isa nga napakawanan iti basol na ken nawayawayaanan, daytoy gayam ti kayat ni Apo Hesukristo nga pagbalinan iti biag ko. Pagbalinan iti biag ti siya sino man nga nangawat ken kuana akas Dios ken mangisalakan na. So, mapanpanunod ko kakabsat, siguro iti may isa nga ilustrasyon aya tapno mas maawatan tayo daytoy. Kas lang kung para kanya ket dapat gayam ket klaro dati identity akas nga napakawanan ken Kristo. No dadto mga min adadati ka panunutan iti tao nga ti old nga mindset nga min iti tao kakabsat ket mabaling ako na tayo nga managbaso lak ngamin. Mabaling ako na tayo nga kastuyak nga talaga. But na-understand ko kakabsat nga daytoy gayam ibagbaga na dito'y Bible ket gapu tada tayon ket nawayawayaan kay nga sawen kaya tayon nga talikudan anyaman dagiti negative nga character tayo, anyaman dagiti mabalin nga temptasyon nga mabalin nga sangwen tayo. Kas kung maiti maysa nga nurse, dagiti maysa nga nurse di ngamin ti uniform dakket puraw. So iti maysa nga nakabado iti puraw, iyal alika kana nga talaga di pan nakarugit iti uniform na wenno DJ bado na ket illustrate ko man daytoy nga DJ bado nga puraw wenno uniform nga puraw iti maysa nga nurse daytoy kabibiyag tayon akas nangawat ken Apo Hesukristo nga kagura tayo kuman nga marugitan. Ang ngem no daduma adda talaga dagiti tendencies aya nga dati ko na tayo nga
Kas lang deti may nga mekaniko nga gapu ta isuna ket narugitan, kasla lang okay latan nga marugrugitan isuna. Ngem iti may sagayam nga tao, gagayem ken kakabsat nga talaga nga pudpudno nga adda iti relasyon na iti Dios, talaga nga kaguranan iti basol. Hanan deti nga paulit-ulit nga aramiden. Kas nga ro deti in-share ni Ate Nis iti maysa nga Bible study mi, iti kada Friday nga no talaga nga daytoy ket nakita nga basolen, uray siguro isubom kanyak, haan kun nga kanan daytoy gapu ta nakitak daytoy iti epekto na iti pinagbiag ko. So nga kas maysa nga anak ti Dios kasapulak nga talaga nga liklikan wenno talikodan dagiti basol nga nararamid ko iti naglabas ket talaga nga ikalikagumak nga talaga nga ay-aywen iti Dios babaen iti pinagbiag ko iti nalintag nga panagbiag. So praise the Lord DJ laeng Brad Aldwin. Brad Aldwin, nakamute kan sa. Okay. Naglawag DJ ko na ni Sis Ani nga masapol nga klaro ti baro nga kinatao tayo kana po Hesus Kristo. Wenno tay baro nga identity tayo na nga anak ti Dios. Basol ken kaguranan ti basol. So may isang adal kada tayo DJ kakabsat dagiti mawat ken ni Apo Hesus. Kat awagak mamet ni Sis Marjorie, ipagana mo DJ Revelation ni Apo Diyos kay Pana. Good evening manan kakabsat. Uwan nagpintas si J illustration ni Sis Ani Aya. So manayo naklatan, uwan nalawag ngamin nga agpaiso DJ inaramid ni Apo Hesus aya ijay cross nga iso iti gapuna nga nawaya-waya anakon wenno datayon iti bason. Kanayong kulang nga malaglagip kakabsat iti situation ko maiti maysa nga balod. No deti maysa nga balod na ibalod iso nagaputa nakaaramid nga rod iti basol. Ngam no nalpas nantay sentensyanan na napakawan metten nalpasen ket mawaya-wayaanan nga rumuar isunan iti pagbaludan. So ti siya sinuman nga pudpudo nga nakaawatan iti pannakawaya-waya hanan nga esmanen nga agsublimanen ijay pagbaludanen. So kasyemet iti pangyarigak ket iti inaramid ni Jesus Christ nga sakripisyo ijay cross agingga nga natay isuna ngem praise the Lord iti panagungar na isumat iti kabulbulon nga naadaan tayo iti pannakaisalakan. Ket maging reminder at talaga kada tayo kakabsat kan uray siya at ada ngamin iti verse nga kunana iti Bible ibasak man lang kada kayo masarakan iti Hebrews 10:26 to 27 kunana ket no itultuloy paylaeng agbasol kalpasan ti pannakaamutay ti pudno awanan ti uray anya adaton ang makaikat kadagiti basbasol. Awanan ti maaramid tayo no di aguray iti nakabutbuteng pannakaukom ken ti gumilgil ayab nga apoy ang mangikisap kadagiti bumosor iti Dios. Isu nga napintas nga ditay agbalin nga conscious wenno maging aware ti tunggal maysa nga no pudno nga inawat tayon ni Apo Hesus ket talaga aten likodan metten dijay basolen hanan nga sublya-sublyan tatipod nung agbabawi ket dijay panang talikod metten 100%. Tano sublia-subliam kahit naasawon nga again enjoy ka ket hanggang nga pudpudno nga nagbabawi. Isu nga haanakon nga makiayon, unahan tayo ang makiayon iti pattern daytoy nga lubong masapulan nga ni Jesus Christ iti agbalin niya pattern ti panagbiag ko. Jen ang bro. Okay. Nalawag day ko na ni Sis March na no pudpud no iti panangawat mo kan Apo Hesus saan mon nga isman nga agsubli iti basol nga biag. Kasapulan na talaga DJ mindset tayo ket nabalbaliwanen ket awanen basol nga umiral iti panunot tayo. So awagak mamet ti kakaisuna nga gentleman ni Sir Nathan. Okay, so thank you, Brad Alvin. Okay.
nakapimpintas na ito nga talaga. Mat saan kan nga agbiag iti basol kapot pudno launay nga ni jay biag ni Hesus Kristo ti in sakripisyo na para datayo ket maugasan para kadagiti basbasol tayo. Ket nawaya-wayaan tayo iti basol. Ket pudno launay. So medyo ko na nga rod nga tatayan the moment nga nawaya-wayaan tayon or we recognize nga awan tayon ti basol ket medyo ko natin ket kasla karugit tayo amin nga narugitan. So therefore nga nagkaroon ni jay no ipumula tayo lang iti panunod tayo nga talaga nga tatayong ket nadalusan nga namin pinsan babaen di pinakatay ni Apo Hesus Kristo tapno maditay pulos subyanan talagang kadiri tayo di jay basulen kas kunana di Colossians chapter 3 nga kunana put to death the sinful nature. So amin nga araramidon tayo din talagang iwasan tayo and we need to put now na jay baro nga biag tayo iti isu ti biag tayon ay baro nga nabalbaliwan always be renewed kada jay pinagpampanunod tayon awanan ti i-entertain tayo nga basol kundi all nga i-entertain tayo ti mind tayon or iput tayo ti mind tayo kada jay how we're going to serve the Lord, how we're going to obey Him, how we'll be able to glorify Him na talagang kasla ni jay naka ano jay pinagserbi tayon because ni jay nga rod naawatan tayo maawatan tayo kumanga babaen ti biag na nadalusan tayo. So always nga talagang be renewed ti pampanunod ken ni jay nga talagang ikawus tayo di jay new life nga naawat tayo kino Apo Hesus Kristo. So every day talaga ding medyo ipanti mindset na dumawat tayo of course at dati ti ples nga narupo na nakapoy when nakapoy when narupok but of course nandiyan yung Holy Spirit nga guide tayo nga kangkanayon. So kung na dyan kasano tayo nga agbiag so of course we always depend on the leading of the Holy Spirit babayan iti kanay nga panaki sarita king kuana and agpailid lang agpa ano lang masapol masursuro tayo ni jay pinagpakumbaba kini Apo Hesus Kristo ken kastamet ti sabsabali tao tapno mabiyag tayo na jay baro nga biyag tayo nga nagkapoken ng Apo Diyos. Nandiyan lang Brad Aldwin. Okay. Praise the Lord. Kat nagpindas din ay baga ni Sir Nathan nga iti si bibiyag kan ni Apo Hesus kat masapol nga ma-recognize na nga nadalusan isunan manipod basol ket masapol nga agbiag isuna baro nga biag nga inpaay ni Apo Hesus tay biag nga nabalbaliwan. Aya. So kakapsat ado tinasursuro tay ka DJ mo na nga challenge kata sumarunoman dito challenge tayo sumanti ko pagsasaritaan tayo nga sumaruno kunana ditoy naiya si Dekan iti Diyos babaen iti ipapatay ni Apo Hesus si J. Cross para kadagiti basol mo naiya si Degka iti Diyos kasanom nga ipatig daytoy nga inaramid ni Hesus para kingka naiya si Degta yon kani Apo Diyos kat masapol nga talagang mamantay DJ nagpay na panakam mo babaen iti sharing mat ni Sis Marge so naman mat yung muna nga mga share ti kapanunutan na dati question niya kasanom nga ipatag dati nga naramid ni Jesus para kanya ket sobrang aminti kinapatag na detoy nga panakayasedog ko kini Apo Hesus tangamin diti kasamay sanghan niya kasla talaga nga dakkel asagot detoy naikkan iti pribilehiyo
nga maya si dagkang kuana sang kumamate may isa nga tao nuklo dito may isa nga tao di ba nagpintas iti relon wano mariknam no close ka iti may isa nga tao nga ipatpatag mo kat itatanga na ya sa dagakang kuana masapul nga ipatag ko daytoy mayarig ko lang kastang iti may isa nga pamilya uno iti husband and wife iti asawa diti relasyon iti agasawa ket may nga sagrado iso nga masapul nga aywanak daytoy babaen iti panang maintain ko nga haanak nga agar-aramid iti anyaman nga makaperdi kas kuma iti basol iso nga kasmot kini Apo Dios gaputan na ya sa dagakong kengkuana masapul mat nga itultuloy ko nga aywanan DJ nga personal nga relasyon kang kuana tano naawata kon DJ ka ipapanan iti panakada iti personal nga relasyon nga talaga masapul nga diti ket salwadak nga rod protektarak tapnon iti kas agtultuloy masapul nga haan kon nga i-break DJ nga personal nga relasyon ko kang kuana ket babaen ti daytoy lalo pa yung i-develop ko, DJ, panagtalog ko kung kuana, day to day nga, panakisasaok kung kuana, kung panangi-share ko mo at DJ, ayat na, iti sabali nga tao. Digiti aglawla ko, kung digiti gagayom ko, iso nga, agyaman nak iti Diyos, sa DJ, panakayasidog ko kung kuana, kat namimpinsan nga talaga nga, kumbaga, winash out nan wano brinek nan dagiti anyaman pay nga banbanag nga mabalin nga makatubeng iti iya asideg ko kung kuana iso nga privilege deti talaga nga no close ka ni Jesus Christ talaga mo't nga mas pay nga deti mapalpalinteg pay di biag mo iti inaldaw. Nagmayat DJ na ibaga ni si Smarts. Punanakat gaputan na isidagkan ken ni Heso Kristo ket nadaan kan iti baro nga relasyon ken kuana ket kasapulan nga rod nga aywanan daytoy nga relasyon babaen iti panagbiag tayo nga nasantuan ken panagtulnog ken kuana. So praise the Lord. Ket denggan tayo mamat iti kapanunutan wano revelation ni God then ibiyag na ni Sir Nathan. Thank you, Brad Alvin. So, when po no alaw nga nakasaysa DJ imbaga ni ano tatay ang nayunak lang ni si Smarts. So, paiso nga naya si diktayon kini Apo Heso Kristo. Ket paano tayo nga ron nga i-value DJ ni nga naramid na tibiyag tayo. So of course, number one, hantay nga sayangan na yung inaramid na kundi i-cultivate tayo dayjay. Kundi siguro sumarang na question, paano natin i-cultivate or parang ayan pa dayjay nga ano tayo, dayjay relasyon tayo nga nayasidigan because ini kwa sakbay nga tayo na amo naputol na yung relasyon but the moment nga in-accept tayo kung kwa na nayasidig tayo ket na naisubli na yung relasyon and hanlangan na isubli ti aramide no personal kanya ket najay masapol nga di pinag-value ket talaga ma-cultivate just la kumamot na tay adda kayat mo nga asiggan nga tao tata nagkaroon ka ti moment nga adda na aramid nga nagka-encounter tayo. So, i-enjoy tayo dayjay nga relasyon nga rodon because dayjay ti gundaway tayo nga makipag relasyon king kuana. So, umuna kanyak ti makikita dito ikat dayjay tapno may pakita nga ipoteg ko. Of course, dayjay naramid na para kanyak ket dayjay umasidigak pay ken dagay resulta na ket masapol i-aplikar ko. For example, dayjay love masapol nga maiburay ti sabsabali pay nga tattao. So, adda nga rodde yan DJ hang sayangan DJ pinakaisalakan but DJ pinakaisalakan tayo ket aramidon tayo kumamot na ti
new life tayon, baro abiyag tayon, nga mangisalakat pa iti sa bali, babayan ti pinangya. Sidek tayo ni God, kadagiti sa bali pa nga tao by sharing yung who is God in our life. Plus, may testimony tayo mo, niya panagbiag tayo, niya inaramidan ni Yeso Kristo kada ti biag ko. Of course, may sapay, han nga talagang agsubli ka ti old life. No, una tayo nga talagang ipatig tayo kat never go back to your old life, but all the more nga desires kini God ma-develop niya dependence tayo, total dependence kini God, nga talagang through His power ay will always be renewed, always nga agrelay jay Holy Spirit nga mangilit iti panagbiag tayo itunggal aldaw and tunggal aldaw and even aming araramidon tayo ket masapol as we cultivate the relationship tayo ket always nga talagang dawatan tayo ti leading ni God through the Holy Spirit nga gi-speak kada tayo tapno everyday ket guided tayo ket all the more nga talaga nga mag-glorify ni God kada ti biyak and I think medyo ti may isang wagas tapno may pakita tayo nga ni Hesus Kristo ket ipatpatag tayo inaramid na ti biyak tayo. Brad Aldwin. Thank you, Nathan. Nagpinta si Jay na ibagam nga gaputan na iya si Degyon ken ni Apo Diyos saan tayo nga sayangen dahito nga relasyon. So nga tultuloy nga road nga aywanan tayo dahito nga relasyon babayin iti panangiaplikar kadagiti sa una ken panagtulnog kadagiti bilbilin na ken nagpaidala na talaga iti Espiritu Santo. Okay, praise the Lord. Kata awagak mammet ni Sis Annie. Thank you, Brad Aldwin. Nayunak lang mat DJ ni ibaga ni Sis Marjorie ken ni Sir Nathan nga talaga nga dayti ket para kanya ket na amiris ko kakabsat ket wadi ibagbaga na ditoy nga iji ipapatay ni Apo Jesus ijay cross ket dayto iti nangiya sideg kanya kuno na reconcile ta idi idagbibyag nak nga adayo ken Apo Jesucristo tawan iti relasyon ko adayunak ket kuana ket mapanpanunot ko detirik na iti maysa nga ama nga no ti anak na ket talaga nga agtultulnog iti kanya na ket talaga nga maayayo may ayo iti ama so makaisipon na kasi makikita itatay dagiti dagiti times nga dagiti anak ko makita di character da no dati nakasingsingpet da ubing da pay nga ni no dati nakasingsingpet da talaga nga they are really no anat ibaga ni mama ken ni papa ket they are very obedient ket siya bakit kasla lang no mabalbalin ket itud ko nga talaga digiti kayat da so naamiris ko kakabsat nga mabalin nga mat iti rikna talaga iti rikna ni Apo Diyos nga no dati ubraen ti pagayatan na kaslang dagiti ni ibaga ti dagiti kakabsat nga dati no tungpalen da iti bilbilin na ken iwaragawag iti sasauna ket dayti nga talaga nga may ayo ni Apo Dios kada tayo ket mas paymet nga itud na iti favor na kada tayo. Ngem basaak dati reference ko kadati kakabsat ditoy dati nga minti meditation ko itay bigat. Itoy libro iti John chapter 14 verse 23. Kana ditoy Jesus replied, "Anyone who loves me will obey my teaching." So gayam ti pinangipakita iti panagayat ko kani Apo Jesucristo babaan iti pinagtulnog ko kadagiti bilbilin na pinangiaplikar ko kadagiti sasauna. So DJ Laeng, Brad Aldwin, thank you. Thank you Sis Annie. Kata nagpinta si Jay kuna ti Biblia nga nasa ni Sis Annie nga dagiti agay ayat kanyak kuna ni Apo Jesus ket
dagiti agtultulnog kadagiti bilbilin na. Isu nga masapol nga agbalin nga klaro kada tayo kakabsat nga jay significance jay papatay ni Apo Jesus jay cross para kada tayo ket talaga nga isu iti pinangipakita na iti ayat na kada tayo ket iti nga nayaysideg tayo ken ni Apo Dios. Sige. Ket jay man may katlong challenge kakabsat ket detoy kakabsat may katlong challenge agbiag kan babaen iti Espiritu Santo. May sa nalawag a resulta iti baro a biag ken Kristo ket isu iti panagbiag babaen iti Espiritu Santo. Kasano kang agpaidalan iti Espiritu Santo iti inaldaw a panagbiag mo. Nakapinpintas nga challenge iti kakabsat. So nga ayabakman ni Sir Nathan so naman iti una nga mangi third iti kapanunutan na. Thank you, Brad Aldwin. Pudno aya kasano ka nga maipaidalan iti kasano ka nga agpaidalan iti Espiritu Santo iti inaldaw panagbiag mo. So very important kasi dito we should always be guided by the Holy Spirit. Tiraramid kakabsat ket talagang ijay hangko nga misan detoy kung natin nga quiet time because it is through our quiet time nga makapag-speak mo at ijay Holy Spirit kada tayo at ijay press revelations every day and through that ay talagang we are allowing the Holy Spirit nga iso ti mangga-guide kada tayo and in all ijay decision tayo tinaldaw-aldaw hanga talaga aggapulang at ipanunot tayo but even kada ijay ko natin nga pinaka-minor nga decision nga ramidon tayo ket masapol nga talaga nga i-seek tayo pa ijay advice or ijay leading the Holy Spirit. Kailangan talaga nga ag-pray, kailangan nga talaga nga i-consult tayo through His Word na talaga basahin tayo diyay sasauna iti Biblia because through that could ag-speak ni God kada tayo and all the more nga magaidan tayo. Kung nga rod diyay Colossians iti English, let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish. So da kapag even gayan kada diyay pinangisuro tayo kadagiti contacts pinangisuro tayo kadagiti anak tayo even kadagiti pagaya when daduma pa nga tattao nga encounter tayo ket masapol nga talaga ti ano tayo lang hanga dayjay aggapulang jay own wisdom tayo but it should be coming from yung talaga leading ng Holy Spirit. So allow the Holy Spirit speak. So medyo hantay nga nadaras nga sumao wala nadaras nga no but take a moment nga talaga of silent even how we're going to react kadagiti things saya adagiti masukir tayo pero hantay nga insigid nga sumingar but rather allow the Holy Spirit to handle our emotions nga talaga nga magkaroon tayo ti right nga response even in negative situation and it is actually the Holy Spirit. So napaka-importante nga talaga masurusuro tayo character ni Jesucristo. Importante niya magkaroon ti humility because through that ay mapakita tayo nga how God is transforming us and of course nandiyan yung Holy Spirit that will always be guiding us. So subyana natin na ibakta tayo unana nga we always talaga nga be renewed in our mind. Okay, nandiyan Holy Spirit yung mang-renew kada tayo and nandiyan may sakit nandiyan always clothe yung new self natin nga di makita da kada tayong nandiyan filled by the Holy Spirit. Nandiyan ko nangarap tatay ni kapag certain tatay nandiyan naisam lata because through that isom tayo kat nandiyan makikita da ni Jesucristo hanga netay
life tayo nga buribor na ko ti biyag, but always press. Okay. So I think ano yan. So para may pakita natin yung the right perspective talaga na always nandiyan si Holy Spirit that we could always rely on in positive or in negative situations in our life. Brother Alvin? Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Pudno nga kailangan tayo DJ panag-rely ti Holy Spirit. Iso nga kasapulan talagang isik tayo advice from the Holy Spirit. Nakapinpintas nga ti Holy Spirit ti mangidalan kada tayo kadagiti tunggal desisyon tayo iti inaldaw-aldaw kanito. Ayan. Sige, let's call on DJs ni Sis Marge. I totally agree, kakabsat. DJ na i-share ni Sir Nathan, pudpud numot. Diya talaga ti number 1 para kanyak, DJ panagsik iti guidance na from His Word. Nga isang nga iti iyon una, dapat iti may nga tao nga namati iti Diyos. Iyon una na talaga, DJ panang sapol, DJ guidance ti Diyos. Babaan iti Holy Spirit. Kat diti Bible talaga, iti kumbaga manual iti anyaman nga nas kanya aramidan, wano anyaman nga planom, DJ talaga iti manual nga i-consult mo. Tapos makita mo masurot mo, DJ aramidam. Kat nakita ito, habang umununag iti by quiet time, mas nagiging sensitive iti mensahe ti Holy Spirit. Iso nga kanay kong ipalpalagipay kadagiti contacts ko nga handa nga uma iso nga agdangdangag kay ita hang kayo nga uma nga mapalpalagipan iti panagpingat iti panag-quiet time talaga anas ken daytoy tapno nun makita tayo no maamuan tayo DJ revelation ni Lord every day. Ngamin ko na iti Galatians 5:25 nga inikan na tayo ti espiritu iti biag. Masapol nga iturayan na ti biag tayo. Tapno nun matulungan tayo nga hanya rely ka DJ. Tamo tayo kat iso nga madagay mapinpintas nga wagas nga ipaay ni Apo kada tayo. Kan habang bumaybayag adamat iti resulta nga makita habang agpingpinget tayo nga kadwa iti Holy Spirit adamat iti result nga makita tayo kan ma-develop iti biag tayo kasla kuma for example kanyak daduman something nga napasamak ket kasla agreakak exaggerated kasi kuma ma-overreact kas jay wano ma-over agbalin nga worry nga mariribukan naknukwan ngam praise the Lord by the Holy Spirit ya isu DJ ko nagtatay ma-develop DJ pinagtalog ko kung kuana inot nga madadan iti kasang kuma self-control no dadagi paspasamak nga diti ko makapaunget kakasjay ko kan hanlang nga dijay kasang kuma iti panagan-anos mas pay nga ma-develop digitoy so adu digiti character nga makita tayo nga hangayam nga kasta makaayaw iti Apo ket ijay nga makita tayo iso nga no diti na adaan tayo iti close nga relationship iti Holy Spirit ipakita namot nga talaga so adalang kada tayo talagang DJ heart to diti ag-humble wano ag-submit ka DJ leading na ken hanlang nga DJ maging sensitive iti advisement dagiti spiritual nga leaders tayo namin aramatan mat iso dati Apo tapno nun may sapay nga dakkel nga mang-guide kada tayo. Thank you Sis Marge. Manen sapulen tayo ti pinangidalan ti Holy Spirit. Kat masapulan lang DJ power uno bilag DJ si-share kayo nga sa una mag-rely tayo iti Holy Spirit. So DJ kapsat kat awagak man ni Sis Annie. When dati Holy Spirit ket malagip ko ket daytoy iti inted ni Apo Jesucristo
isu ti counselor wenno teacher wenno mangidalan iti maysa nga mamati. So laglagi pag kakabsat ken gagayem nga iti pannakaisalakan iti talok iti tao ket talaga nga daytoy ket nagtitinulungan ni Apo Dios Ama, ni Apo Hesukristo ken iti Holy Spirit. So ni Apo Dios Ama isu iti nang plano para iti pannakaisalakan tayo nga numan pay nagbasol tayo ket babaen iti pinagtulnog ni Apo Hesukristo ijay nga iti kunana nga iti umuna nga Pedro 3:18 nga daytoy pannakatay ni Apo Hesukristo ijay cross ket daytoy iti nangtungpal iti prophecy tapno iti kasta ket datayo nga nagbasol ket maipasubli tayo wenno mai-reconcile tayo iti relasyon tayo iti Apo Dios Ama ken very important DJ maudi kakabsat dati role wenno no anyamot iti ti role iti Holy Spirit tapno iti kasta ket makumpleto nga talaga iti pannakaisalakan iti tao. Tada iti Holy Spirit ket isu ti selyo kunana isu ti selyo iti pudpudno nga panangawat iti maysa nga tao ken ni Apo Hesukristo akas Dios ken mangisalakan na. Tada iti Holy Spirit kakabsat no daytoy ket adda kada tayo daytoy ti mangkondik kada tayo kadagiti basol nga mararamidan tayo daytoy ti mangtulong kada tayo nga mang-overcome kadagiti siguro dagiti struggles tayo iti sin dagiti temptasyon nga iti kabusor tapno iti kasta ket masulisog tayo ket saan tayo nga makapagtultuloy iti relasyon tayo iti Dios. Isu nga para kanyak very important kakabsat nga talaga nga kas iti naibaga tatay kadagiti imo na nga nag-sharing nga very important nga talaga nga ma-learn ko iti dumngeg. That the Holy Spirit ket kunani ti Bible ket small voice. So nga no kanayon nga ti kayat ko iti masursurot isu lang ti kasila lang ipapapilit ko isu dati gayam de chichampo nga haan ko talaga nga mangganmet iti pamalakad iti Holy Spirit. Kastamet nga no adu dagitay men entertain ko nga basol dati gayam iti rason no apay nga haan ko met nga manggan iti pinangi turong kanyak iti Espiritu Santo. So kakabsat DJ Laeng talaga nga nakapimpintas dati topic tayo. Thank you, sis. Okay, nalawag din baga ni sis Ani nga the Holy Spirit isu iti counselor ken teacher tayo. Dagiti mawat iti ken Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan addan iti Holy Spirit iti biagda ket masapol nga rod nga agbalin tayo nga sensitive iti Holy Spirit dagiti ibagbagana tapnon agtultuloy tayo nga aggrow ken ni Apo Dios. Sige, absat ket awagak man nga rod ni pasublet ni sis Ani daytoy dapat mainayon na may panggap ka daytoy nga topic tayo itatang rabii sis Ani. Nagalisto iti oras aya saan tayo nga mapupuotan tano talaga nga nakafocus tayo nga dumdumngeg ket saan tayo nga talaga nga kikitaan iti oras ngem talaga nga limited lang met iti time tayo gagayam. So amok nga ni Apo Dios iti agis speak itong maysa kadagiti amin nga dumdumngeg ngem i-summarize tayo laeng daytoy. Ti title na itatay daytoy kakabsat ket so dati addaan tayo ni iti baro nga biag ken ni Apo Hesukristo ket kunana agbibiyag tayon ken ni Apo Hesukristo ket awan tayon wenno haan tayon nga agbasbasol. So kas dati point number 1 itatay talagang no datayo ket pudpudno nga talaga nga mamati talagang iwaksi tayon dagiti basol wenno dagiti madingagalad wenno dagiti worldliness ta saanin nga kasjay iti husto nga identity tayo. Ken may kadua isu detay pinangpauneg tayo iti relasyon tayo ni Apo Hesukristo. No talagang ayaten tayo ni Apo Hesukristo talagang hantay ko man nga agaramin kadagitay basol. Wenno saan mabalin nga tayo na tayo nga mas lalo pay ket nga paunegen tayo iti pinakisasarita tayo ken kuana tapno iti kasta ket mamammo tayo pay isuna because our God really loves to reveal Himself to us in our quiet time
ket i-aplikar tayo iti ibaga ni Apo Dios kada tayo iti inaldaw-aldaw. Ken maudi so dati pinagdengeg tayo kan iti Holy Spirit saan nga iti pagbagi tayo iti dengdenggen tayo wenno dagitay taligagay tayo iti lubong, but we should be very sensitive iti pinangidalan kada tayo iti Holy Spirit nga isu iti teacher ken counselor tayo. So as we have our application, likodan tayo nga namin pinsan iti basol tayo ket agbyag tayo iti baro nga agbyag tayo ken Kristo. Okay, glory to God, si Sunny. Kat nagmayad dagi J summary and application kati kabuan na DJ talagang amin nga masursuro tayo ket i-applikar tayo ya ganyan kakabsat. Kat awagak mga rod ni Sir Nathan tapnon may papauneg pa iti panakaamu tayo iti ebanghelyo ni Apo Jesus. Sir Nathan. Good evening, Kapsat. When nanggigan tayo nga rod dagiti pakakitaan no ti maysa nga tao ket imawat ken Apo Hesukristo ket pudpudno nga ipinangawat na iti ebanghelyo. Saan nga agpatinggay iti panakai waragawag laeng iti ebanghelyo wenno iti gospel tadaytoy ket mangipaay iti panakapaimbag iti spiritual bagi. Mabalin kuna siguro dagiti dadduma nga inawat kumeten ni Apo Hesukristo. Ngem gagayem no saan tayo pay laeng maliklikan dagiti dati nga basol nga mararamidan tayo sakbay tayo nga inawat ni Apo Kristo ni Apo Hesukristo iti panagbiag tayo amangan kung no saan tayo pay nga talaga pudpudno nga naawat ni Apo Hesukristo akas Dios ken mangisalakan tayo. Saan nga mabalin nga kuna tayo at damet pammatik ngem agtultuloy bet iti panagaramid tayo iti basol. Isapay kuna tayo amukmot ni Hesukristo kuna tayo ngem di tayo metlat ipangpangruna isuna gapot ati ununayan tayo ket netay bukod tayo nga tarigagay wenno pagayatan. Kapsat ti pudpudno nga mamati ken dumngeg iti Espiritu Santo ket talaga nga paidalan iti sao ti Dios ken makita king kuana ti pudno nga nabalbaliwan netay ag-change dayjay life tayo. So no hantay pay nga nakita dayjay uno na aramid dayjay maditay pay ma-distinguish dayjay old ken jay new life tayo nalabit kabsat ket hangka pay kan talaga nga naisalakan. Ket ngarod ita nga rabi awawisen ka nga awawisen na tayo ni Apo Hesukristo para iti pudpudno panagbabawi kadagiti basbasol tayo. Ket kabsat ano gagayem intayo talikudan netoy tayo old life tayo. Okay natay old self tayo nga kuna tayo. Ket lukatan tayo ti paru nga life tayo babaen ni ijayjayan ni Hesukristo iti panagbiag tayo kas nakita tayo tatay napagsaritan tayo nga ni Apo Hesukristo nga talaga ti nangaramid iti wagas isu ti nagsakripisyo para mabalbaliwan tayo wenno mapabaro tayo. Okay? So ita awisen ka kakabsa gagayem nga agtulnog tayo laeng iti Espiritu Santo ket talikudan tayon nga mamimpinsan ni jay life tayo nga managbaso. Talikudan tayon nga namimpinsan ti basbasol tayo. Okay, so awisen ka ti maysa nga kararag. Apo Dios dumawatak ti pamakawan mo iti agtultuloy nga inak panakaaramid iti basol.
Pakawenak o Dios no maminsan ket adda dijay pinagkunaklaeng ket mayatmet ti agbasol sa paminsan. Pakawenak kadagiti nga pampanunot nga may entertain ko o Dios. Ket ita o Dios dawatek ti panangdalus mo kanyak nga mamimpinsan lukatak ti puso ket idaton ko kenka ket dawatek met ti Holy Spirit nga isu ti mangidalan kanyak iti baro nga biag ken isun ti dingdinggek nga kangkanayon nga isu ti manglid kanyak iti baro nga biag ken mangsurot ti pagayatam o Dios. Ket Diyos ko, papigsaem na ti pamatik ka, ken ikan na apo iti baro nga biag. Ket amin dagitoy dawatek ti nasamit nga nagan ti anak mo ani Apo Hesus Kristo. Amen. Amen. Amen and amen. Kakabsat, siguro nabnabsog tayo dagiti naawat tayo nga sasaon ni Apo Dios itata nga rabii ket itultuloy tayo nga rod nga agbiag iti pagayatan ni Apo Dios. Ket awagak man ni Sis Marge iti pinangi waragawag na dagiti schedules ken kastameten kalpasan na iti panangi-close na iti kararag iti ngaramid. Okay. So atoy nga rod kakabsat dagiti na dumaduma nga activities and schedules nga mabalin tayo nga pakijoinan. Kat mamatiak nga dagiti kat dakkel iti maitulong na kada tayo kakabsat. So every Wednesday adda ditoy amang angay nga lifeline nga virtual fellowship iti 6 to 7 p.m. So awisan da kayo nga invite nyo dagiti gagayimyo, dagiti amin a kontaksyo, amin nga mabalin yung awisan tapno nun makapagbuyak da ka detoy. Kanhan lang nga dayjay detoy rinabii nga mararamid, detoy lifeline topic review kasla ka detoy itata Monday to Saturday iti rabii adda iti na dumaduma nga oras. Kan every first Saturday of the month adda iti angay nga day in prayer and fasting. Kasamot iti kada mauding Sabado iti bulan so deti March maangay to iti Freedom in Christ. March 26 kakabsat. So dagiti i-prepare tayo contacts tayo. So mabalin nga ipa-join tayo to kadakwada God willing. Every Sunday adda iti mangangay nga Sunday worship service iti Cup Building ijay Lawag City iti oras ti 8:30 to 10 a.m. Ket no available pa daytoy iti live no hanya makapan iti face to face live via Facebook page ken YouTube kakabsat. Ken iti malem na adda iti Pisol class kadagiti isu amin nga contacts every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So nga rod dagiti announcements ket intay nga rod don i-close daytoy nga aramid tayo kararag tayo kakabsat. Amami nga managayat ken man nakabalin agyamang kami unay Apo Dios iti daytoy nalpas nga discussion and we praise you O God kadagiti wisdom nga impaay mo iti tunggal maysa ken iti Holy Spirit nga isu iti nagsao Apo Dios sapno nun mas nga maawatan digiti ay kakabsat nga nagbuya ken nagdengeg kadeti nga discussions. Lord, thank you ket i-commit mi nga rod dagiti amin nga nakabuya ken nakangeg nga ipakaawat mo kadakwada Apo iti naun-uneg pay iti kaipapanan na deti baro abiyag nga impaaymon iti tunggal maysa ket tulungam nga rod Apo nga may aplikar mi dagitoy ken agbiag kami Apo Dios iti pagayatam ken haan min nga sublian pay iti daan nga kababalin tangamin Apo Dios dagiti ket maperdi iti relasyon na kangka. Agyaman kami Apo iti agtultuloy nga panang palpalagip mo kada kami
kan pananggagayad mo iti tunggal may sa Apo Dios samti ka sakit lalupay nga umunog iti pamati mi ken ka Apo. Bendisyon ng Lord iti nga mararamid nga lifeline topic review iti rinabi Apo Dios ket adupay nga tao iti malawlawagan kan matulungan iti spiritual nga panagbiag na. I-commit mi nga ro deti kang kaapo ket isublimi kang ka iti kangangatuan nga panagdayaw mi iti gloria kan panagyaman mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. God bless. Bless everyone. God bless everyone. Thanks for watching. See you See you again again. Monday. Hello. Bye-bye. Bye. Bye-bye.